Кашни уйӑхра палӑртнӑ вӑхӑтра пенси укҫине илсе тӑнӑ. Ҫакӑ сывлӑх енчен хавшакраххисемшӗн, урама тухса ҫӳрейменнисемшӗн ырлӑх пулнӑ. Йӑлана кӗни пӗр кунра вара тек пурнӑҫланайман. Мӗн пулнӑ? Мӗншӗн почтальон 3 уйӑх ӗнтӗ укҫа киле илсе килсе памасть? Сӑлтавӗ мӗнре пулнине манӑн ӗҫтешсем тӗпчерӗҫ. Обычно я стараюсь. Почта ҫӳрекенччӗ. Чӳк уйӑхӗнче хытах ӳкрӗм, хуҫӑлмаллах. Халӗ пӗҫ вӑйлӑ ыратать. Ҫавна пула килте ларатӑп. Галина Геннадьевна 67 ҫулта. 30 ҫул вӑл трактор заводӗнче вӑй хунӑ. Кинеми яланах хастар та пуҫаруллӑ пулнӑ. Инкек хыҫҫӑн пурнӑҫӗ пачах улшӑннӑ. Операци хыҫҫӑн килте ларма тивнӗ. Пенси укҫине пӗр уйӑх илеймесен пӗтӗм вӑйне пуҫтарса почта уйрӑмне ҫитнӗ. Укҫине панӑ, анчах та тепрехинче те хӑйне килме ыйтнӑ. Почтальон ҫукран хваттер тӑрӑх пенси валеҫекен ҫук-мӗн. Календарьте раштав уйӑхӗн вӗҫӗ. Ҫавна май саккунлӑ прави те шӑннӑ. Вот у меня Вот манӑн пенси удостоверенийӗ. Унта пенси укҫи киле илсе килсе параҫҫӗ тесе ҫырнӑ. Юлашки 3 уйӑхра эпир корреспонденци те, пенси те илмен. Ҫавӑнпа та эпир республика кӑларӑма тухрӑмӑр. Кинемейӗн кӳршисем те тӗрлӗ сӑлтава пула килтен тухаймаҫҫӗ. Пурте вӗсем аслӑ ӑрури ҫынсем. Ну вот инвалидов много. Пирӗн ҫуртра сусӑр ҫынсем те нумай. Унсӑр пуҫне пенсионерсем чылай. Сусӑр ҫынсем ытлашши тухса ҫӳремеҫҫӗ. Ҫурт умне уҫӑлма тухсан та ӳпкелешеҫҫӗ. Я нанимала машину, соседа попросила. Эпӗ машина тытрӑм. Кӳршӗрен пулӑшу ыйтрӑм. Мӗншӗн тесен почта уйрӑмӗ питӗ инҫе. Унта вӑл ҫитет-ха. Ту ҫинчен каялла эпӗ ӑна илсе тухаймастӑп. Ҫавӑнпа машинпа кайрӑмӑр. Унтан пӗтӗмлетӳ турӑм. Карточка кирлӗ. Раҫҫей почтин регионти уйрӑмӗ ку ыйту пирки пӗлеҫҫӗ. Вӗсем каҫару ыйтаҫҫӗ. Почтальонсем чӑнах та ҫитмеҫҫӗ. Мы приносим извинения клиентам. Эпир хамӑр клиентсенчен ҫакӑн пек кӑлтӑксемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Пенсионерсене пенси уйрӑмӗн ӗҫченӗсем шӑнкӑравланӑ. Пенси укҫине илме пенси уйрӑмне хӑйсене килме ыйтнӑ. Халӗ Раҫҫей почти почтальонсене шырать. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем ӗҫе пуҫӑнӗҫ. Кун пек чухне пирӗн уйрӑма шӑнкӑравлани ҫителӗклӗ. Енчен те унта пулӑшаймарӗҫ пулсан, пирӗн управление е Раҫҫей почтин хӗрӳ линипе шӑнкӑравламалла. Унта тӳрех пулӑшу параҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн тивӗҫлӗ канӑва тухнисем пенси укҫине 3 мелпе илме пултараҫҫӗ. Банк картти урлӑ, почтӑри кассӑра тата киле илсе килсе параҫҫӗ. Кӑна, паллах, пенсионер хӑй суйлать. Галина Михайловӑпа унӑн кӳршисен вара мӗншӗн суйламалӑх ҫук? Журналистсен тӗпчевне прокуратура та хутшӑнчӗ. На данный момент по информации представленной Чӑваш Ен наци телевиденийӗ панӑ хыпарпа эпир тӗрӗслев ирттеретпӗр. Мӗн сӑлтавпа пула ҫак ҫуртра пурӑнакан пенсионерсем 3 уйӑх ытла пенси илеймен? Енчен те йӗркене пӑснине тупса палӑртсан явап тыттармалла пулать. Тӗп тӗллев вара пенси укҫи малашне те пенсионерсем патне илсе ҫитересси. Прокурор тӗрӗслевӗ тӑрӑх кинемисем патне пенси укҫине киле илсе килменнине ҫирӗплетсе панӑ. Раҫҫей почтин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи явап тытӗ. Ку ыйтӑва прокуратура малашне те тимлӗхре тытӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Георгий Кривошеин.